Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi laengz jeiv nyei fungx dauh gorx nyei waac faaux naaiv lorz taux la'bienh cien oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 3 hlaax saeng-1, 2023. Mv dauh gorx se yiem Việt Nam deic-bung, yiem Lai Châu saengv. Haiz gorngv zinh ndaangc mv baac ninh mbuo yiem Taiv deic deic-bung liuz, ninh mbuo biaux jiex Việt Nam deic-bung nor. Mienh muoz mbuo mv gorngv yiem Laauv deic deic-bung, Taiv deic deic-bung fai naaiv Meiv Guoqv deic-bung, maaih ziangh hoc aqv bieqc daaih muangx mangc gaax oc. Mangc gaax jaa-fin-ziouv fai ndau wuov faam-buic yaac zeiz, mienh hungh yaac zeiz, doix nyei fai mv doix oc. Gorngv doix nyei oix caux mv dauh nauz fai gorx gorngv waac nor, tov ninh oc. Yie an jienv ninh nyei Facebook naaiv. Laengz zingh mienh muoz, lomh nzoih yietc zungv baengh orn oc. Alo, meih se dangc naaiv dorngc. Meih nyei m'jangc dorn se Fingx Bienh nyei. Yie Fingx Bienh nyei, yie mbuo lorz muoz-doic buatc mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo mv deix bienh se nduoh buic nzuonx ong. Naaiv se yiem da'yietv buic se, yiem naaiv saauv bun meih muangx naaiv se longh siaux fongx gueix cai yuonh youv cuonh deic nduoh buic nzuonx ong. Yie hnamv lorz muoz-doic duqv se mbuo Meiv Guoqv deic-bung maaih mv maaih mv bei, buatc mbuo i hmuangv se mingh deic-bung camv mingh, yiem Meiv Guoqv cuotv Taiv Guoqv, Laauv Guoqv haaix ndau zungv mingh se mbuo i hmuangv tengx mbuo lorz gaax maaih mv deix muoz-doic mv deix la'bienh mienh naaiv mv maaih nor. Nor se, o, laengz zingh camv oc. Deix dinh hnoi mbuo mingh taux ndau Taiv Guoqv la'haaix, Laauv Guoqv la'haaix, mbuo Meiv Guoqv la'haaix ndau maaih mv deix muoz-doic nor, heuc daaih bun yie mbuo caux gorngv waac oc. Naaiv aac, yie mbuo se yiem Việt Nam Guoqv, yiem naaiv Lai Châu saengv. A'jang gorngv gorx waac naaiv se gorngv nangc nzengc waac se ga'lengc gorngv jiex bun nduov duqv meih zoux dorc mv bei, zoux muoc mv bei, hiuv yie mbuo deix mienh se wuov zanc yiem naaic nduov Taiv Guoqv cuotv daaih, se yiem Taiv Guoqv cuotv daaih ih zanc se yie mbuo yiem maengx zong gorx maaih yietc laangz, yie mbuo ndau Việt Nam naaiv i maengx nitv jienv maaih yietc laangz, yie mbuo cuotv mingh baeqc dorngx se mv maaih yie mbuo deix la'bienh mienh. Heuc mbuo mingh taux ndau se naaic kaaix maaih yie mbuo deix la'bienh mienh mv maaih. Gorngv taux maaih nduoh buic nzuonx ong lorqc hnangv a'jang gorngv nor se zeiz mbuo deix mienh aqv. O, laengz zingh camv oc. Nor, yie doqc nyei baanh buic daaih wuov, juix bun taux meih, meih kouv meih zoux youz meih tengx yie lorz gaax naaic deic-bung maaih wuov deix la'bienh mienh mv maaih oc. Nduov naaiv yie nzaangc maaih norm baav ziex nangc duqv deix youz ganh tengx yie mangc zien gorngv zien mingh. Yie ziangx mv doqc jiex sou mienh mv nangc hiuv. Naaiv se yietv buic se Bienh Luangh Weih, Bienh Hiaang yietv lorngh, Ziouv Sic yietv nyaangh. Nyic buic Bienh Siaux Kai, Bienh Yauz Feix Lorngh. Leiz Sic Feix Nyaangh. Faam buic, mv dauh yie jiez sin nor, yie zieqv mv duqv, deix youz ganh tengx yie doqc zien mingh duqv. Bienh Faqv Daanh, duqv zioux haaix nyungc ga'naaiv meih mv bei nor yie zungv zieqv mv duqv, youz ganh tengx yie doqc zien daaih lorz oc. Maaih ndau feix buic se Bienh Gueix Jiem, Bienh Guen Cietv Lorngh, Ziouv Sic Faam Nyaangh. Hmz buic Bienh Zoih Gueix, Bienh Zunh Faam Lorngh, Dangc Sic Faam Nyaangh. Luoqc buic, Bienh Yunh Zingh, Bienh Faqv Zorqv dangc sic luoqc nyaangh. Da'cietv buic, Bienh Yauh Dorngh nor, horqc dorngh nor, Bienh Yauh Horqc mv bei, se Bienh Zou Yietv Lorngh, Bienh Ziou Sic nyic nyaangh. Da'betv buic, Bienh Zunh Fuqv, Bienh Zan Yietv Lorngh, Bienh Sic cietv nyaangh. Da'juov buic, Bienh Daqc Zingh, Bienh Zingh Yietv Lorngh, Leiz Sic yietv nyaangh. Luoqc buic hnangv nor, baan buic. Maaih mienh hungh naaiv. Mienh hungh la'haiz deix youz, kouv youz tengx yie lorz liemh mienh hungh ndau zuqc doix nzengc naaiv doix mbuo deix mienh aqv. Baan buic mv doix nzengc, mbuo guangc mingh gunv mienh hungh doix naaic se zeiz aqv. Mienh hungh naaic se Zuangx Hungh, Zuangx Zungx, Mengh Ziuh Daic Hungh, Hungh Ei Daic Zungx, Seng Tin Daic Hungh, Haengh Tin Daic Zungx, Fongc Hungh, Fongc Hungh Jiem Jai, Youh Tin Daic Zungx, Lueic Meih Cing Ei, Youh Dorngh Daic Zungx, Fongc Luoqc Nyiemc Hmz Daic Zungx, Maa Luoqc Fin Tin Daic Zungx, Jiem Jai Youh Tin Daic Zungx, Nji Horqc Haengh Youh Daic Zungx, Zaangc Lauh Cietv Fing, Njiec Lauh Zeiv Mueic, 12 Fin Go Baeqc Horqc Fin Nyaangh. Naaiv yie mbuo mienh hungh se hnangv nor, se kouv youz maaih tiex mingh daaih ndau caux muoz-doic nziaauc, buangh naaic la'bienh mienh la'haih meih gorngv mbuo nyei mienh hungh naaic caux naaiv baan buic, dongh mv dongh, maaih doic mv maaih oc, youz oc. Nor deix oc, laengz zingh youz camv oc.